Me pou nou, nou pa trouv sa korek, nou. Le Central CID ki travay sou lezord di komiser polis, li pe fer sa lanket la. Pou nou, nou pa trouv sa korek, nou. Nou pe demande a se ki sa lanket la fer par enn ziz de Lakour Siprem, swa enn komision lanket, akoz ena plizier lezot dimoun pa pou per pou vinn depoze. Nou ena ankor bann informasion troublan, me malerezman nou pa pou devwal tou sa la isi, me nou kone se enn lanket tre serye, se pou sa ki nou pe demann lanket la fer par enn ziz de Lakour Siprem e swa enn komision lanket. Mo pou pran zot la, sertenn parol ki le Premie Minis abitie dir. Le Premie Minis abitie dir ou, li pou kas lerin mafia ladrog. Li pou san pitie kont bann mafia ladrog avek bann trafikan de drog. Li pa dakor ar sa, li. Li pa fer kado. Me, si nou get dan le ka de Marie-Grâce, se enn 680 milion ki finn sezi laeroinn. Enn zafer grav sa. Sa, si ti rant Moris, ti pou fini nou bann zenes. Dakor? Me, eski le Premie Minis pou dakor ki enn lanket de grande envergure pe fer dan Central CID, kot le nimero 1 de lafors polisier ena so version bizin done, li ankor alatet de lafors polisier? Dan se ka, dan plizier institision, otour bann direkter, oubien bann in charge, zot step back. Zot pran konze forse ziska determinn lanket la, DPP pran desizion lor sa lanket la. Dakor? Alor, demann le Premie Minis, li ki li pe dir li pou kas lerin mafia, li pa fer kado, li pou san pitie par mafia ladrog, pardon, e dan sa ka la, li kler e net, Marie-Grâce ki ti gagn avek li. Alor, nou demann li pou labonn mars de sa lanket la, demann Misie Mario Noubin step down. Ziska lanket la deside par DPP, si ena matier a pourswiv ou non. Ti ena enn lot okazion lane pase ki ti step down ziska lanket, me nou demann Misie Mario Noubin osi step down. Parski li pa kapav ziz de parti alafwa, enn lanket tro serye, konsern 680 milion eroinn sa. Pa enn ti zafer sa. E osi, tir lanket la dan Central CID, remet sa a enn komision lanket oubien a enn ziz de Lakour Siprem pou ki sa lanket la amene a bon por, ki nou tou, nou trouv enn limyer dan sa lanket.